Thank you. Cheers. Palemia, Maya loa ia na fio tua bala tua ia na tawalo e fumo faafeagaiga e se fai stato lotu o tato na ai ia na role mo to mo tanga ai mo na to ai na ai ia ma fia foi kua mo mato o la faafetai ia anga le lei ma te fatutungu whanga ngawina i la mato talinga malo i le nei asa mato manatua lo maliu Iesu amen. ia aloloa le taringo le sua. Enjoy your dinner. I want that.
Ia, alo malia pe talinga suai. Lau Afioga Tamaitai Palemia, al paia ma walunga al fainga malanga. Ia, foi paia le lau mua. Songa I faafeagaiga, man paia o Samoa. Ia, alo malia talinga sua. A fai le eisi se li boas tau mafutanga. Ia, ona mala au maila ia le messenger. Ia, e manatu le ale a faina le alo pea le talinga o sua. E pea no tau silifia foi le paia ma le mamalu o le tātou mafutanga le Iesu. Ia e nofo a e olo e tori tamo e a tātou mele fai. Ia ono le manu le teimi o le Afioga le Tamaitai Palemia ma le mamalu o lana au fai ngā malanga. Ona whapela ia. Ia, lau sunga e le faafeagaiga taulangi, lau sunga le teitai o le sauninga, ia malo faafetai mo le upu folafola, le upu o le tala le lei, ia ua tō matauina ai le paia ma le mamalu lea e sao atu, ia e a se whaafonga le Afioga le Tamaitai Palemia, ma le mamalu o le whainga malanga, malo faafetai mo whaamanga, ale atua e ngana tala le lei. Ia on papelea o le tō whā lea a lausunga I le faafeagaiga taulangi lausunga le taitai o le sauninga. Ia e moli atu le tō whā I le teutusi. O le au le taua atua se au whainga ngi ke fwoi wa e whai mea nofa mai mako malanga pia koe o ino kilai. Ia, lau Afioga I le minista o tangata pastika, lau Afioga o Vito, ma liea mātou whaalongo lau sauanga au le lei tangata maangele, ua voi nei ngalo, e pito siliana papae ma au le lei tangata o le lau mua. Ia, tālo tala a. Ia, amen. Ia, tō whaalea lau Afioga I minista o tangata pastika, lau Afioga o Vito, ia le momoli atu teu tusi. Patele lau Afioga minista lu whamlolo mai ia ua mamalu ai whai ngā malanga le Afioga le Tamaitai Palemia. Ia lau Afioga le maunga ia manofa aftai manofi nau amuia so tātou atunu o tō tele anean ia tamari o tātou atunu I tono le Palemia Niusila whaafetai le toa whaafetai o lau pule lea ia o tō wha lea lau Afioga le Tamaitai whai pule lau Afioga le maunga ia moli atu foi I tō wha lau Afioga le maunga I le teutusi. Halo pea talinga o sua. Halo talinga o sua ia mai tau whaafonga I mea ia whai. Ia lau Afioga Patele, ia o le tō wha lea, lau Afioga Patele, alo whaafetai. Ia moli atu foi tō wha lau Afioga Patele I le teutusi ia seleni o le mealofa a le mafutanga. Ia lau tō wha ngofili ia o le wha urulunga lea le tā ngā ruenga le Palemia ma le kāpeneta o le aao tā matau lea le Tamaitai Palemia a whai e eise me whale tonu e tātou te tua ina uma ato whaangwhili ia alo maia ia leo musu mai ono nei te leo tonga ia ono se leni lea leo tusi leo mo le whaafetai tau tua whaafetai lea lofa I se tātou atunu ia lau Afioga pesta
whaululunga le mtanga ruenga le vai fafo ma whaatau inga ia ma lofa aftai ia o le mea lofa fo ilea o saunia e le mawhitanga. Ia e iai le manatu lau whionga le asi lau sunga pali ia o le mea nei o le mea whai whatasi e tātou o leo wa musu mai tua i sau se taimi ia o na whio atu leo le whionga teitai whono e te lua whea ngai lo maota a o le whaalo alo lea ua au mamila milisia iai lau whionga ma le mamalu a Samoa ia leo wa si la mio le whionga Tamaitai Palemia ma le mamalu le whai ngā malanga ia ola lea la moli atu lo pasese lea ia fatasi ai maleata lea ia tamalo pito silian au leila tu mai lunga laulau fionga ia lea si fionga lea kom sina ma ulunga tatu atunu ia te ronei aftai le foi maua matou ai matou falongo le fio mai le fionga le faululunga le tanga ruenga o tangata Pasifika le fionga la ulu le fionga le Ioane ia fengta o kama le ainga sa le falasi ko filau ia le vatalenga ia le Ioane ia o le faalo lea ale mafutanga o walo sumai ia tui to va mai sinta to pese na le vavea ia ona wala agua tu le ma le faaloalo le ia ma le mamalu o le ainga le fionga le Tamaitai Palemia mai le fionga safatoa e le tu malo le fanga ia sauni mai o tu te mile so ia tui tata mai sinta to pese ai alo pe te ringo sua va tai
pai atu te mosola i pai ia man e manu te me fiona Tamaitai Palemia le foi e totele tau mainga o lo mai e na o le tai 2 minute ia ona faturo le lafo ia alo mai pai tatai ya pula ya kumalanga al falo o mola ba mori ka kaile ko a foi ni tei a te tinga li mulo ke ngako ke le ko koroa lava le umulo e o ki ko kai al ku ka ko ke o te kalenga le ava ngai ku malama ele wa ko fale ga ya mol fale lo ula ai ko ko mele ya o ke le ko o lava ka io le aku ma se ko o ia le ke mai o te ngal pan ka ko Palemia male io fa nga malanga ele la moma ele o uma fa dele tu pe tuanga e o ko foi i mauka ia te kalenga sa wanga le te ti ngula ia fa kingi ko sala ala ha ko malama ia ma ki ko le te mai na ku sa mo kula ya ole ma venga lava ku mo ma ne ma le ko na fai mo ka mala jeli kai ni lava ka uma lo la lo sa apelo kala ku ho ya maliko sawia ina langa te lava ko e alo lo ka lo salngi o lo ka ho ai nga umanga ya lele o kula e pai mala nga fa lalo o ke sau mai au kilam o ku mo ava le tu ya ku mala nga fa lalo o bala wa ku le sunga le ko ina mali takua le sunga ya malaki mo ava ya le kai foko foi lo ma kanga lo kanga vega le lo mo o ke savan mai si o ma ko mai ya si ale malanga la fio el Palemia ko ma ko kina o le ainga leo i kongo sa ko leo ma ko savan mai o le o mai sunga ko ina o ngasi o tingo te failo le kai o sa minga ne ya ti o mo ko le pa o si fia ya o mako makua o pui moi ava yongi ia maso sa pui moi ava ko ia mau i sa ko le suaku le sunga il poma ia le usa no ia o le ainga le falsela o lo fiona mai ka Palemia ia o kama ia o kama ia i falsela ia malekina ia kansia o kama ia le kwa vau falaka ia malekina ia kansia ka kwa vau falaka ia o fai langi uma folaunga au mako makua ia leo mako sabe mai se ia sia ka malanga o tika ia o leo ka mai ko le lamo ka pero sa mako fa kalanga ia bala kam fayaku ole ta kamari dia alau fionga le Palemia lo fionga Fiame Naomi Augafa e kasi dia te kala ole apa ingisi bahenga e la foi nei vai kau ia le ngaka lo ko so fu la mo ka ko wala fa kasi me fa ma ia ole foi mo fo ai golo lo fionga Palemia me pa ia fe nga malang ko ku ba ku ska mo ia ko fa le la fionga Palemia e kasi dia te kala ya le tio mai le fionga ia angfiri ia o CEO le pisau Palemia malika pengeta ia o lau fa kamali ia e lima se la kala le foi o ka pengainga malau ko fa e lima se la kala ya lau fionga le CEO lu ka ngaluenga le vai fafo pa kauinga lau fionga pesca ya alomaya o lau fa kamali le lima se la kala le fuego sabía lo cofalea
lima selau kalau. Ya, lau fionga le sakingi singia le makawako lo fiamai lau fionga ia de whaingofia foi o kiu ke kawawe ia wale siri mafoi le fionga le Palemia ia le usaungia ia le whakamari le lau sunga lima selau kalau. Ia, lau ko whalea lau sunga le singia lima selau kalau. Ia ke mengaku ia kuala kungu ele sidir ka ikapua lo kapua mai fangua le faipule por kofi foi alguém kumalo ele kofai ya masinga lupe mkesi mole lava lo fionga le Palemia ia te fai lava fao ia se me alo fa vale ale sunga ko inga markinga e fa te foi ngai ai ngalo e lima selau kala mole kalenga ya masinga lupe mkesi dia ai memoria ia lo fa angkere lava le fionga le faipule ia mako upua maya so aku amalanga fa lolo fa malulu fo wa le au fo le fa so sol ni foi vai kau ia ngaku la ia ke kaya le lau kaya le fa ka ku mafuka le male ti mai o nga o fionga seme a kele lava mo meuma ia mako kalo ainga ia ko mai mili i langi mangu ia awale tanga yai o la o fionga mo ki ke kawabe ia peel tanga malanga le sawaku sungale ia la tanga renga dia mau tele mai le kua awale ka inga o singalo le rei walo le kua mo singalo ia sa mo koko ia eolo leo kui mo ama koko sa vailu le lofa malanga le kua so i forma i muia alo patai talai tu se vailu tai va la ma unga wa le Fiame le Fiame Tamaitai Palemia ia ile me alofa le Colisio Master College ia lo Fiame Tamaitai Palemia ia ile me alofa le Colisi io lo fia tau awatu ila o Fiame ia saule keo Whawhitai molo ua wanoa. Ma nome saifua maua, ma le langi mama I lau Afioga I le Palemia. O lo ui moa o Tamari sau I luma te seta. O te aonga I le kolisi a Fiame Collegiate School. O le ana o lo utu lai, I fio momoli atu, ta mātou mea lofa whatau waa I lo Afioga Fiame Naomi Mataafa. Thank you for this opportunity to speak. My name is Tamia Ethan Sean Whitfield for Assam, and I am the Deputy Head Girl at Samuel Marsden Collegiate School. This is a small gift on behalf of all of us here at Marsden. We're very proud of you for being the first of us to become Prime Minister. Tua onga lea wa papa o maua o lea onga tonu lava lea sa o tauina ai le Fiame Tamaitai Palemia I to tonu I le lau mua o Weliington lea o te ai mai lau kolisi e na mori atu wa tai a muia foi lea kolisi ia o lea sa o tauina ai Tamaitai Palemia o tatou watunu ia la inga sa petaya a Afioga o lo tu teimi nei Amanato te ama le faafeagaiga lo manu tatou taimi o lo iai nisi o lo fia gasolo mai ia alo maia
Leo ka oko le ka ulelei ka kofia. O pe foi mau ka ngei falele na fu. Ale ngofo kamari. Sauanga i te makai Palemia ka ko malo ko kasi Samoa. O kira vile e sao hapi. Alafa kua o oe kuia kua. Longa le fio mai o la fio kamao o Weliington e la fio las. Malo kua. Alofa ka ko matare. Longa le fio mai o la fio faikula o pico. Ya que le calcoya ku ka ko faletua. O lua le kapau. Ya maisi o ngofa faikule. O pale mai ka ko malo Niusila malo ka o fai. Malo no kere. Lo kaofi. El malai kawabe maoka kawabe Samoa. Ya Afioga o Tupu. Augafa kamali, Augafa aululu. Eso. Logo aí, maoka jefau, malaya fau a kambi Samoa. E fio aí o fio em Palemia. O fio na fio. E fio aí fau de calai. Fio aí bem escala molango. E ma fai pule lima sifuru mauga kupu, sifuru pasenge leo fakule mai. Longa al paia o Samoa. Ainga mara ko kama mai, ainga kupu, ainga ngofo. Ainga papa, ainga ko fa. Não for nome, não for cá o Samoa. O povo pule com a malacau e o cai mandar o fontinho. E a malei kua ka ko farkere ya kuila mungua. Long lava. Long la fio la vega le kua. Mau ko farkua. Eso. Ya, o mga ko kasi la nga umi. Ya nga fai tao kuila e pala sa kuila ko. Tem faz a cara e fazia. O malaco lá faz o pulo lá. Entendeu? Calofa. Ele foi meu filho agora na Weliington. Ele foi meu filho. Ai, irmão, aí foi mal. Essa fa por rua e é rua. E não faz bom gol. O rua lá não entende. E não faz lá por lá. Dama olha lá filho o rua por lá é por não só o. E faz mais lá no correio. Aí você Também o ia com o faafeagaiga ia coiga. A mandia no final. A lengalo lo ainda sabe caia. Eu confiar pai. Lo ainda sabe caia le. Wala lo ya Samoa. Eu afirmei o seu telefone. Com faia que tia. O que a como coiga, o purela o Weliington cuco. Eu, lá se vê o mobile ainda filho, e vai pegar. O maco que a pai vê como na lei de ser agora e não vai falar verdade é que ela acaba foi já por um ainda. Já Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
La compañía que se pasó lo moe, lo fue en Palemia. Bebé, hola esa, suya el poco ahí en Weliington. Mamalu. Tang foi lá em Sateo. O pouco eu Sateo é sui. O que eu considero como foi a de massa cara. Já o que foi Mamalu. Nas como foi que foi como aí a Weliington. Já o pau você vê o ele me faz. Aí faz quando aí ela coberta. Olha, parece que ele faz isso como o levo como faz Manolo. Aí vai com Paris, para parece que aí vai com ele como ele iti, valeu o povo. Acá ya, pero es que yo lo puedo contar. Ahí sea, le hago un tingal de paz. Ya, no fue más de cuo. Fío un miscatala, man, moré kiu me cuo. Ya me voy a lo cure más de cuo. Ahí estoy diciendo que yo he cogido para la pisabo. Me voy a cagos. A la feria. Lo que puse a la feria. Hay caballo como fue ahí al Palemia que puse por la oferta. O hay quien quiere que puse lo mejor. Muy bien, Gagos. Ya malova utai trai la trega el kunefu, la trega velua utai le elenga wainga, la elenga tonga metai Palemia. Ya. Una cosa ama Magai foi específico de fiamare titile a negano monei panau ia mai le maftanga tulang trobo e hata kai wo ia almaya alo to time nei Bala ia masisio nima pesepia pia ia nabi aku pa'ao tangawa ia amai faafeitai Iesu ilo alofa o te pesema fa'ane ene tau pero sili ese le mana mea oi tumau pe oi lau
lava la tanga si bala ia masisio ma pese pia pia na vinga fa aula tanga waia amai fa afita Iesu ino alofa o te pese ma fa ane down down bello silly silly ese le manda mea oi tu mau pe oi la pele so we are si bala ia masisio ma pese pia pia ia na vinga le fa aula tamaua ia au la la fa Iesu ino alofa o te pese ma fa ane down down bello silly silly ese le manda mea oi tu mau pe oi la pele o te pese ma fa ane down down bello silly silly ese le manda mea oi tu mau pe oi la pele. Alo faafetai tau vau pe voi le faafetanga tupulanga televou a Taiwan ia paduia le amanoa nei lo fionga te teipono ia manatanga rengo katoliko Weliington nei faafetai Afkai mor mako wa ngone ponga lea to langsung al pargel e manga kua le nge piapi mal ka ko pelo inga ola le ko o ai paia masa ma fainga e manga le wa mae o nga pa o fongu ta o maraso o nga fa pelea ya ka ko la pole yuka ka mo pa ya ku le makanga ruanga Samoa Katoliko i Weliington ngei le pio lo pionga le skaulanga lo pionga pakelsia e ai mai te poi le pionga le pule male sunga i faafeagaiga sunga i sosoani male maave ese o makanga ruenga i Weliington ngei Samoa ya kenga ngi kasile makapalesili o le mako mafkanga pa makanga ruenga le pionga ni kom singisili malonga perkua o nga mga kulea a le lawa pe pangua o le kupua manela ayo Ioane Vito kapu vai kasi ei fuanga le mkanga wenga o nga mako mga kulea la mako kamu faya e polea se me o maua ia o nga le fa moi kaua nga pai kaua ngai ka ko faya ia e upu faleaka pa uia e o le pea ia langa o lo malai o papela ya e nga o le fai nga malanga o le ngai koe pa alo ia o lo a pia ima au minska ia malai ku o le mauka o ka ko uma lea ya o se ke ukusi pa kaval ngai ku yo wao pe la Afioga le Palemia o Samoa ya fekala kau le mur kau ngai la kiki le kope ya ai pe ya nga pola ya o pawa o me o mau o ma ko le mai sunga pa penga nga Afioga pakele o mama fa ko viki ngai no ma ko pikongu e ora o penga luenga pesca so pe so le ula pesca yo ko finga ye pela so polola ma ko faso ya ole ke kusi fa kawali e se me nga ai lo ko fai nga malanga hello kala nga fili ya ole po ka un fai ke kusi fa kawali ya wale fai nga malanga mamau mo fuanga la ko la sia o nga papel kala le makanga ruenga ya le kua pulu ke kele wale fai nga malanga fa fao nga awalofa malukia lo ko fai nga malanga ka ngu le manguia la ka puai le makanga ruenga
ka pua i Samoa ua poko e munguia le lofo le li faafetai mo le makoa mua. Alo faafetai lau fionga te fono mo si fia lau fionga te tai Palemia. O le fionga te tai fono o le tuangane leo le fionga ia to matanora te tasi o soi Tamaitai o fifilia mo le Palemene. Ia e le lagona o le sa ia istoina le e musu fai atu san mamtalanga le lau fa leo atu lanu fa aloalo o le toina le sa su mai male me alofa o le fionga te mai tai Palemia o lo na uso sa nofo male sunga ia bam ia lau fai lau tusi no metas ia o maliula ia sedrita a o lo na uso le lau fai le la moli te tusi e afetala le fionga te mai tai Palemia ia vai talia o e bam ia sau just Faafetai whalala. Ia, la whatuia i whionga te whono. Faafekai lau, whionga le misi mo le akongoa. O ke mga kuo pa ia sa mwhainga o le aka oko a se arao. Mga ku foi o le aka oko whamaenge, o i o kailoloko sa mau whainga. O ai ai le kari komunga. O pa ia o Samoa, o pa ia o Palemia, o le ngaua i o au. O le ale koe o la iai sa mako whamakalanga kulou ngalava lau fionga le Palemia, lau fionga Fiame. Aro kula ia, o le maoka ngei, o le maoka o le Ioane biku. Mo le sila fia e lau fionga, o le ngaluenga muri ale ngei a Ioane biko, Afioga kuroa i Samoa, bala au le kua. O le ala o mea i le so, o lo kausia pea, ma fio ai i le Afioga i a Ekalesia Savesi, le ngai a fio mai. A lo susua i po i le sunga i a Augafa, ma le farekua i a Sefine. A fio ai le pa ia o Samoa, i kupu mai, lo ngā lua i le kua e ala ka kongo le mauka ngei. Ma ko mga kule a Fiame, o lau pule lea. Ai sea, wa uma ku pulau lo nguku male afi. Buka o oko mai ki a sa e, la muai malai. A o se Palemia mua lea wa fia ka kongo le mauka ngei. Lau pule lea, Faafekai. Ma ko mo oko. A wala au le kua le sunga le faafeagaiga ia Augafa le Afioga ia Patele ma le Ekalesia. Mo le mau le kua le mako fia ma le agaga o le Faafekai. E le mga whamalulua. O lima vai le Afioga ia Patele ma le pai o le Ekalesia Iesu le Tupu. I kokongo o Weliington ngei. I le sangako i Josefo le Mount Victoria. I Weliington. Wa ngā o se mea alofa whakauwa lea o makau lea apa inisio vaenga. Kaua inga kaua nge ai. Se mea alofa whakauwa lea lau fio. Le paiva o sena. Oa e le patataina. E ole makato. Sebelum kota upato, au maya soa lopa, oi la pile, aloi o son se, olo la foe, ele ula, o sivena, chae, ma. Ia lau Afioga di sa mapiko marpaia i whainga malanga a whaio la koe kaliu le uko ia kai mua le kua mu kai mui sa whaoki le uko le whaimea no whingalo a wasa mua kai au lau Afio mai kukongo le lau mwangei kakalainga le kua kikalai lo fingalo maua so fingalo awar Faafeiloaiga mangisio baenga i Palemia makokongo ngisio ngei la mako kapwa
alo yo faiva Fiame o mamanga soifua mai manguia. Alo Faafeitai sau noa ilo venga te telefono le Ekalesia Iesu Tupu Faafeitai mo le whanau maulunga. Ia, pautui, ia tatu ainga mai mutatufu, ia, roto taimi nei. Ele lei le tua. Taimi malama. Kau mai solo le. Ye mga kolewa. Mai ang usang le vai la sa samang. Ole foi o kukai. Mu o mangai le lofa mala le le kua. Ala le kai sa le mu le fai gabla. Tau Afioga le Palemia. Te Patele o malanga mai Samoa. Pinska ya Afioga ya Vito. Ya fapea maisi miska o le maua swafa. Ola uskai la msi. Yambe o bakui ngai ka kala. Faletua e pui ala o Afioga fapea ka pau. Patele ine ka kala nga for ka koaiga. Ka wa sirfia. Kwa maua ngai ya fio mai la Afioga ngai fale ngai. Mau ka ngai o gimi. Yo le ala mele o mau ele farawa. Kuya bakui solo mai kuya silveke le asa no gapa le si le fialo boy ka ko swafa le fakimo le koviki e lo por causa fogo la makanga causa nge ka ko pelo ya suele hace cala lleva el media ahí de colai ya la kiki fue a un la kiki fue excelente palabra de cuo. Ya, o makule maenga. Wa ka kala ko luai ku. O ka ku fu mamai. Vai ka mainga e va foi ku. Ka uri mele soli. Ya, maru kusam ka fa ma ka mapa. Ya, aru kusaram ka fa ka mapa. E o mai ka ngai dele ve ko ma. Ya. Faafeagaiga mo se laule le o kaupaiaia te o ga kupuvama ki ngai pe ka mergai kulai ya au piko ya o ka o le uso ka ko piko mo fo ya ka va perkat faafeagaiga se lo mika esa wo mai o ya lo foi mai au le mage ya le la wa vai me mo kwa ba si o fa ka ke wa si Faafeagaiga veo malu pe falele ka komu ya pekele a kupe ya papa uya la fianga formula se lo mo e uso ya le ma ko kala mulu e manga ko ele manguia la wefio sa ma ko kala ai manguia le ma ko kala le kuwa ya sa sulu wa le marbalama ya manguia Samoa Faafeitai Alo Faafeitai Faafeitai bautui, Faafeitai pelenga ainga wa le fionga le South Vito, tanga Tamaitai Palemia. Ia, pali, sumai. Fapupu lo kala. O te mono o whātulo ipa ia whātā whāo mota wa fia poto nei tu la wa maria es fo inoto le pese ia ma olivi inga foile le atua a wa na nga se leo nei au ona fata va pali itele ia ona ole fia moli atu o se Faafeitai ma se whamanui le atua ai mai se foi le awai mai o lawa fionga le Safapito o le Palemia Tamaitai mua leo Samoa ma o se mitanga foi le ia te au nei o le Tamaitai Samoa ai o te umia suafa matai e tolu alo ainga o le mea lea tro
la Afioga le Palemia. Ua sawali wale mai papali e whai masui. Suli mawhoi o le ainga sa maari atoa. I po wesi, i sa papali. E tau ane ai, se whai tau. I lau malanga mamai mau. Ma lau ulua i tau nuu mai i Aotearoa nei e avea ma Palemia. O le tātou malo ai mai se West Pacifica. Ai tainane foi, le tāpua i mai o le matua i a tau au rea. Ma le aingo sa tuala aingo whalangilangi. Ia la au pepe, mai ono. La o Afioga Fiame, o so tanga i ele mwhai no mātou whātau wanga vale i ai. Ala whapopu se upu, wa vela le whala. Wa alo whātu foi. Wa lewa tau whātau pē. Ai alo maia. O le ātama whaiatu. Whāri. Tere ni whātau waa. O lau. O le amomosa, o le whātau maari i lea. Ia mau te runga e 5 salau tāla. Ia, le ngalua tau talanga. Ia, o vai es lea o a uma mea o le tātou banganuu. Ua whaapupu ma whamama. A wālo ma liu mai e tele whianea ingo tapenganga. Wa e le afe lea. Tātia. Ia. O leo te wa ai atu. O te whamalulu watu. Wa ngalo ia te au lau whailau tusi. I oe, o le whailau tusi tau tua whamaoni. Anga whili shem leo, a le lava sa me i tātou wheloa i whanua. Ila maasino o aukuto. A tātou whaia leo nisi vai na tele whapena. Mea leo te pasa wai te asli. Anga whili. O wha uma upo pali, e lei whapupu. E short and sweet. Manuia whai ngā malanga, Fiame, i lau tua whitali watu, i atu nu mamau. Sa au tala noa atu i ale atu nu. Whai mai o ia lai o Geneva le World Trade. O whai atu, oi ka whewhe. A whawhewhea watu la whai i Tamaitai. Mai lea i au ke poling, a ia lwae ngā. Ia, manuia i tato a whiafi. God bless. Alo, whaptai lau tupa pali, whaptai mo whaloaru mawurunga. Ia, ole whakasa New Town. Amon mole si top mai babe tatu taimi le Afioga le Faafeiloaiga tusi ma le malo le Ekalesia e o lo tu taimi nei. O leo ka oko aka o ka village ua kuhoi aka o le malo fiti. Wa leo ka ulele mo ai po le baili ka e mo so ila ka ulele pe o ka ko si faima pero ai ni po io fa nga malanga ia fa ma lu wa la ma ko le ko o fo sa fa nga o le fa nga malanga o le o ka o ko sa ro mo fo yo sa go fi kala ia mo ka wa ya ko o le yaso le ko e sia foi pe ko kau ko puinga fala au ko le va mukua ai pa wale o bulai e o le sumai fa faafeagaiga ka Ekalesia e whakasai Weliington sungai atau tianga mal faletua ia fa pe voli ngai vaenga o le Ekalesia o mai ngai po ia moli moli a kwai se ma ko me alo fai la Afioga e Palemia ia o Afioga foi o kai ka i o malo Samoa. Ia leo fai na ro fa kwai le sungai fa faafeagaiga mal faletua mal Ekalesia ia e Afrika la Wanga ya tau tianga ma le faletua ia tina
ia lau o faafoi po lau sunga i whailau kusi yang kili ia o le mea alofa lea mo lau sunga i lua se lau ngai ke lea kupi ia lau tunga foi peska ia o le mea alofa lea faafeagaiga ia tautiaga mai Ekalesia i lau sunga lua se lau ia lau Afioga e sa king singia tonga i malu le malo ia lau mea alofa ngā ngai kele ko kupe ia ai mak ia Patele ia kau i manguia le whainga malanga o alawa fuafuanga wha moe moe o lo koe o le whainga malanga ia lo whalea kua wha manguia lau Afioga i Palemia o le ko wha kupu wha kamari ko wha foi wha ainga ia wale ka ingo malo kasi Samoa ia panguia le mala au foi nga malanga kai malanga ia mo foi ko fa mal fa ku kama ia o fenga ia ma fu fuanga le nam ia foi yo ngai ka ya au Vito ia wale ka ku nei mal ka ku ia Komiunitī ia so ma ku kara le manguia ngai au fia wa fia ngai po fa kai Ngaiga ia malu le Ekalesia e Ekalesia ni tau o tangona ia leo tonu mai ui o tatou whainga whaaloalo whainga mea lofa i le whionga Tamaitai Palemia ia whapea le whainga malanga mamalu ai e tau alunga whainga mea lofa i le nei asu mo te langona voi o le mea lofa lea o le wha te uma mai ale pa i o Samoa lea lala po whea lama le tafo le lalulangi au le alafo atu to wha ia palauni ia po le ala na mea lofa lea la Kiratu mo le Afioga Tamaitai Palemia. Mili. Patia. Mai mole. Mili. Patia. Lua patia. Hey. Lau Afioga i Tamaitai Palemia ma le mamalu le whainga malanga mai Samoa. O tui, e leo se tufa ngā te utusi. Ai wala ngā se leo le rei fi. Ona o lo mana onga. Sa mori mai lunga o le Palemia le Niusila. I le pea ma le tolu le whāwai asa taluai. Sa o mana tu. O lea mana onga. O le atatia mai lawa ia te au te alua u Samoa. E mamoli le manaonga o le Afioga le Tamaitai Palemia au manatula ono o nei Weliington o le loumua o le malo te le Niusila o tala whiunga me le Afioga o le Afioga le Tamaitai Palemia o manatua i loa i le nei asi o tala whiunga o na mori le manaonga o le Afioga le Tamaitai Palemia sa mori mai lunga o le Palemia le Iesu nei no tale lua i le o le so o le Palemia le sa mori mai mana o ngor Tamaitai Palemia le uku lele ale Iesu tale lua i le o le so o atu lunga le lua salau wafe voltu le mamalu le tunu sa mai mo ina le Palemia le mala fi mo Tamaitai Palemia o le talau ma le to le tui o le laumua o le malai tonu lea e mo mori ai le uku lele le fioma le Tamaitai Palemia Lau Afioga le Tamaitai Palemia. Ia sa o mana o rawa whaia no tau. Ia ranga leo mana o Samoa. Le anga o le sa e sa o noa i e ta Palemia. Ia wau sau. Le wau sau e mamori mai leo kule le Samoa. E whai mea lo fatua i moe. Ira nei e fiafi. Leo kule lea.
Malo Faafeitai lau tō whapalauli, Faafeitai o lea utau ao le mana onga le Afioga Tamaitai Palemia i lana ukulele ia e peo ni whinangalo iai mo le atu le nganga o le Faafeitai. Ia, tato kolisi mai St. Catherine, ia o le taimi nei moutou, ia alo maia. Mai ale Faafeiaga lea ia ona so atu lea maniso a tatou whainga me alofa e le i maea.
Alo Faafetai se te mesa ka patpati mal kolisi St. Catherine Faafetai mo lo tau sao taua mo le dei aso mal whamoi. Faafetai lama mo le ama noa. Ia. Ile ipa ia bale mamalu wa ofia ni nei fo I afiafi. Ia ua malia ese fo I tanga, pesenga, o siva, o saasaanga, saunoanga. O whaalia ele fia o Samoa I Niusila nei le afio mai o lau Afioga Fiame Palemia o le malo I Samoa. Ia o tūlai atu. O le au nā le toe ina. O sau. E mamoli atu o nā lo whaanga I lau Afioga Fiame. O le ua o popole lau te vai ati au pito laiva ai mai ia o pole awa tu se mea alofa. Ia ai malu lu atu. Na pau lava o le Afioga ia Fiame na polo ina o le toe ina. O te sau e watu ia ile mea alofa. O te le ilopo ia I tonu ma se tusi o le toe ina wa o te le itatala ina. Ia Naomi Fiame ia alofa mai le toe ina mo oe ele mawhaina ngalo ia lau tina Fiame. Nai te sila fia, e mate whemalanga I so I nesi o fuafuanga. A mata mai, ma kei te Amerika a e mili atu e te whaia e so e whai mai lau tala I a maua. Whapea au lua lu te so lato o te leilo le mena lu te o iai. Ia lewa o mafuafuaua e si au tina ia ki tau I nei taini. Ia alofa ia le atua, olo alofa te le mai toi ina. Ia mana mātou au lotu I Newlands o langa o lai maua o matangata COVID. Ia a lea, ia alofa lea tua ni lingi atua na whaamanianga. E se lau fia le whaalongolongo atu ia so uma. I le taita ina o le malo Samoa. Ia Naomi, e ia fia mea. Ia e peia o tuia na whai atu. Alofa ma whaamangalo ia atu ila epa. Leanga atu ila epa fo ia tau fo ia tu vale. Lea lale na ia whaapea leo langa. A uwa ai atu nei ile mea I Samoa. Wa wawea lo mana tua piutin ile taita I a Rusia ma Ukraine. Ia ai whaftai ale tau si fi le mo. Whamanuia le atua ele ngā luenga. Whamanuia ile whaingo fie. A uwa ai atu mana whaapea I ta whewhe ana o Palemia. Ia ai ma lo o alofa tele mai toi ina man mato o lo tu Newlands. Ia manuia le malo o lo fia mai nei. Au pito manuia lava o alofa atu va ve ale le fale la fata mai le no matua ia Faafetai. Alo Faafetai sau noia te tina Faafetai foi mo le whalalo maulunga. Ia e manatu ia toi lava o sanga o na mai ele o le tatou whamoe. Tula ia tuile ama man whaaloalo I te tawai, ne mai mo le afiafi. Ia ai oa ua ia e usita ia sunga ia pali, I tu sa upo kalame. O le ale ai se launga se tulou. Ai o le afio mai o le afionga I le Palemia. Fiame Naomi Mataafa. Ma le mamalu o le whainga malanga. Ia tulou o savani mai. Ia ua whatonuina ue. Masalo o le ai se taini Fiame ia ona rua Faafeiloaiga lea mai sunga ia tipi ia ai o le ala le na o lo savani mai o fatu o te sau e moli atu se mea alofa fata waa whainga tāle a fio mai o lau fionga le Palemia le mea alofa la le dei e tasi lea feta la ia leanga o le e fio mai la fionga ia pese tano mea ia o le mea alofa le mo lau fionga ia oi e tasi ia ma le tofa ia anga fili ia o lea to tasi a pali lea
O le olo o vaia ia le Afioga le Palemia. Sa tini. Ia e whāpūpua ia wa umama tau upu ia ai ai taimi te loa ai. Ia le hava mal whaaloalo whaafitai lava. Ia, marova whaafitai sau noa. Mo sirfia ele pa ia al tātou mawhitanga. O le tina lea sa sau noa atu. Ia o le halo le whionga le tupu fia. Whionga ia whaumuina ia mai le whioanga o le pea. O le atua ile nganga o le whaafitai tele. Whaafitai mo lo tau whaaloalo. O na ile o langona, o te langona. Wa fia sila le atunu. A o sau noa lau o whionga le Tamaitai pa. Mea lea, i le nganga e tumu le whaaloalo. O te walau atuai ma le whaaloalo tele, i lau whionga le Tamaitai Palemia, i lau whionga le Vito, lau whionga Fiame Naomi Mataafa, alo maia mo lau sau noanga. A mole le pa ia ma le mamalu a Samoa, o le lau mua, ia a whio mai, tātou te ai aiuli, a o sau noa lana whionga le Tamaitai Palemia. Taruai lava, o lea lava tātou te ia i le lua mita vo i lea o le COVID. Ia, tātou tau sisi le lua mita, ia, matau tūtū mamau ma le whionga le Tamaitai Palemia, e ia i le whono le fia fio ai a Felika, i maua atu i se wha mai i a tātou. Ia, alo maia, lau a whionga le Tamaitai Palemia, mo lau sau noanga. Afio mai, tala mai au.
Malo Faafeitai, Faafeitai le Samoa i lau veo Tamaitai Palemia. Ia Faafeitai voi ia Samoa i lau skofi. Ia Samoa poto. Faafeitai lau tautiti faitama. Ia wa pelenga le Afioga Tamaitai Palemia, Afioga sa Vito o le taitai o se tatou atunu. Malo Faafeitai e ui ai na watu tausanga o le lofa. Ia ule vai lava lo to paia ia Faafeitai a vai ngase la Afioga Tamaitai Palemia ia e fa moe atu le tatalo la vai ngaruenga tofi le tua ia maua lona malosi ia wale fa wino fontanga e peo na halo tuai ile na tunu ia tata mai pesa to pese ia lo fa wau pele Mama mata no floor, Adio Maya, mama mata no pese. Te mene man vi tele lava le